Kintu onor góror maze añí aiccí de aijja 2 mac, onor futuinnaye honodin añár hoor no alga. Buijjó né hotá yián? Mani añár loi milmilap gorí no gorí zeén aiccí roiyí de. Tó bou ana fore de bára dibolla naki fuar fúañti táibolla? No mato ká? E kiyólla bou ana fore, e hotá forók gorí no fare de, hín fuaindór loi forda gorá no fore. Kuran Córifot Allah hoó de, "والذين لم يظهروا على عورات النساء." Ze fuain, ze morotfuain de bou kessú ane yián sullona gorí no buzé. No mate. E híndilla fuaindor muúntu ag begana óileyo zai faribó maiyafuain. Hítaralloi mata bola gorí faribó. Kintu córiyot mozin ful balek no óile, 18 bosór añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah mozhab mozin balek ón. Sahabainor mozhab maze asé 15 bosór, 15 bosóror age age ya. No buzó? Yar to bou kiyólla ane sine de mane no táibo, fuain no táibo? No mato wa? Etolla bos loi ere hono somporko no. Motamuti hítar solar obosta firattún bou kessú ane de hotágan sini fare de tor óile, híndilla fuaindór loi córiyot mozin forda gorá foribo. Maiyafua dua bóle fua kiyán loi zola hasa bái zargói. No mato wa? Ki kiyán loi? Asimi meni muntu bak uggwá hoijje. Afon moitte cúddor asé né? Fua dunuwa mela mari buri dunuwa dai. Fua uggwá entu bage galot gorí feçai legi. Ar uggwá nai, ziba asé iballa beçi dunuwa hoijje diya cúdi ela. Tor iba ciyal giya bage loi giyé diba, asé diba, añár gua. No mate. Ar uggwá hoóde tor iba niyé de, asé diba hon gua. Engo hoijja diyére tara Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor héçe bicar dite giyé. Allar nobi Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam maiyafua dunuwar bútore ziba boyosko mikká murubbi óiye, bicaror maze híbare digiri diye, fua ibar hoi félaiye. Buijjó né hozane? Hálake fua ibar no. Bicarottú niyoli aite Hozorot Sulaiman alaihissalam lot faiye. Hoçé gila de, hoóde illa illa gótona. To keén goijjé enen? Abba zo, bicar no buli hoiyó. Fua ese adde bafe bicar goijjé de no iyó. Kiyá haron no onor mani? Hoóde añí hoiyí buli hoiyó, tuáñr bicar no bole, abbar ekka goitté hoiyó bicar añí hoiyó. Giyé hoóde bicar no bole. Abbar ekka cúndor gorí goitté hoiyé. Hone hoiyé de? Ar tuáñr fua Sulaimane hoiyé de. Ítare dhaka tóile, añí ettore gorí no zani ar. Aiccé. Añí bicar goijjí de no hoiyós bole? Hoóde, keén no hoóde tui gossái? Hoóde, e maiyafuain kiyá hoóde tuáñra ibar sombonde? Ibe hoóde añár fua, ibe hoóde añár fua. Hoóde thík asé, ekkán suri lo. Fua mazottu siriyum fua ibare. Torot dok diyum, torot dok diyum. Héen hoiyé mottor, cúddor ma ziba asé, hoóde no, añár fua no iba. Cúddor maiya hoóde iba añár fua no, iba ibar fua. Ibar gura di félo goi. Maye mone no hoódde jan táile jahan. E fua zettót maze dhoóñr óibo, jan ola baki táibo. Ahér zaiyére buzabuzir maiddome eddin no eddin maye lob faibo. Zodi suri loiyére haçi felaile fua lob faibo né? Etolla cúddor maye nizor dase sontan, nizor cúddor fua, biyaiya fuare mar muntu suri loi haçi feladde hotán maye bordac gorí faribo né? Ó zibar fua no fua, ó to addan óile addan loi indi. Zettót maze haçito sar, cúddor maye zette no loiyum, iba añár fua no hoi felaiyé. Sulaiman alaihissalame hoódde, ibar fua ya, ibare diya foribo. Oddók loni ar fua no fa. No matuwa. Guñça loiyé de, iba, ebbe no loibo, ibare guñça diyé de. Ke zar fuain mori zan te saibo né? No mato ká? In hé zomanar coriyot endilla accíl. Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. E añár sahabaye keram ól, ehón añár bái Jibril Amin añáre hoói zargói diya, Boni Israilor uggúa boro abed, ibá bóle bou fuain tou fuain félaiyóre e zomanar maze dórmo jaiz accíl. Bou fuain dóri kiyá no sai ebadot gorí gorí zehón holotor maze. Añárar Islam dórmor maze jaiz nái abar. Sairó digottún nuna doriya, mazé uggúa dhiya. E Boni Israilor abed ibá keén keén gorí dhiya ibár mazé zai. Házinna binna raite dine 24 gónta Allar ebadotor mazé háçai. Allar zaate pakor mokbul bonda. Ibá sairó digottún nuna doriya ónor harone háibolla faní no fadde tolla. E dhiyar mazé uggúa motóra fanir nal fúçai diyé. Muútor fanire ki fúçai diyé? Allah sailé fare né? Zomzomor kua zibá hoór ibá endilla horóil ibá innattún age no accíl dé, meçir bútottu fáçiyóre zomzomor faní bairiyé né? Iín Allar kudurotir fokkóttu nilé de no né? E uggúa anar gula gas laga ekkán dase fúçai diyé, binna uggúa dóri mottor fagi zagói, íba háile fet bóre, muútor faní tokka faní háile abar tiráce mori zagói. Ela házinna fán ebadot goitté, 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 házinna óile ar uggúa gula dóri íba hotát gorí fage, íba háiyóre abbar untú muútor faní há bos. Uggúa anar gula há binnar thaimot, ar uggúa há házinnar thaimot. Foittó din duwa duwa anar gula háiyaró, muútor faní nalottú muútor faní há háiyaré, raite dine 24 gónta milai milairé 500 bosór ebadot goijjé, subhanallah. Ho bosór? Ki lail sára fóñs sára ebadot in. Añára bura buri ókkole hoó, moribar cómot agottú lóti rotát mori aiyé bóli hotá no hoó. Ibá halote obosta buzí faredde mori zaibói. 500 bosór furanor fore wa Allar dorbar mazé dua gorédde hondilla, "Ó Allah, ehón halote obosta añáttu ladde, tui añáre duniyaittú loi zabi goi fámalla." Keén hoó? Tui zodi añáre loisós goi de óile, añáttu ekkán sual. Ó Allah, Azrail alaihissalamore añí nomaz foribar cómot sóidat tori diba, sóidar obostar maze añár jannan kobzo goitté hoiyó. Añí zette sóidar obostar maze mori zaiyum boi, óde sóida gorat tani zaiboi. Ere ibáre gañroi asé né? Ar añár laccá kiyamot aiyé foijjonto lok fukor adán no banai. Óde óde añí zeilla sóidat gilla kiyamot aiyé fán sóidattún, sóidar maze tákiyaró Hozorot Israfil alaihissalame ciyar maze zette fú dibo, añí sóidat tuçiyóre tor dorbarot zai faribán, yián ekká añí tor hañsé dua gorí, sual gorír. Íbar kiyamot aiyé fán íba sóidat táibo. Allah dua kobul gorí félaiye íbar. Óde sóidar maze ruh kobza goijjé, kiyamot aiyé foijjonto íbar lac íba lok fuke no foñsé. Aijjó asé. Hotá buzón né no zane? Kiyamotor din zetté uwá ciyar maze fú dibo Israfil alaihissalame, sóidat tuçiyóre óde óde Allar dorbarot zaibo de. Íba lamba ebadot, íba mora tuddá ebadot. E híbar sombonde hádis córif maze Allar nobi rosul formadde, Allar dorbar maze bonda íbare bóle pec goribo. Ferestare dhak hoibo de, "Ó feresta, íba añár bonda, ítare ekkána añár rohomot loiyóre jonnotot diya goi." Ki loi jonnotot dite bóle? Í manúic íba keén mikká? Allare hoódde, "Añáttu tor rohomot loi kiyá jonnotot za forer? Toi ki loi zabi?" Keén ki loi zabi mani? Bou fuaindor muk no sai, deci bacir há hatil no sai, cánti no sai aró. Engori eka bafe sairó dhagottú runa doriyar maze duzai, diya uggúar maze 500 bosór eklasor sóite ebadot goijjé de. Ebadotor sóab beggúnottu joma asé de no né, híin loiyóre añí jonnotot zaiyum de. Hotá buzí farir né no zane? Halake Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis córif maze formadde, Allar rohomot sára honó Allar bonda jonnot no faibo. Honíkkar amole honíkkare jonnotot nizai no faribo. En hoiyóre ar Hozorote Aisha Siddika rodiyallahu taala anha fusár gorí, "Ya Rosulallah, one uddá onor amol loi jonnotot zai no fariba niki?" Huzure hoódde, "Wala ana illa an yataghammadani Allahu taala bi rahmati." Añí yó zai no faijjum nizor amol loi, job tok ke Allar rohomot añáre guri no lo. Hotá buzí faijjó né? Amol loi jonnot no fa, ki loi jonnot fa de? Rohomot goribo de, ze amol goribo, ítare rohomot goribo, te ete amol in goronor duara Allar rohomot aiccé, rohomot loi ki faiyós? Jonnot. Hotá buzón né no zane? Tui tóile añár rohomot loi no zabi, ar no zaiyum. Ferestare hoódde, "Ítare jahannamot no doni, íte manúic jahannami no. Ítare jahannamor héçe gottú uggúa fakkar yián ógoi. Jahannamor hoóñla iyé de wa. Beci dhepsula dile, dhoóñr dhepsula dile unjile dhaka zai fare né? Jahannamor hoóñla iyé de kaka. Híkkattú uggúa fakkar yián ógoi. Íte ikká fakkar aite loi giyé feresta ókkole. Mane te laite, laite, laite galor sefte fuai giyé, zittir bazi giyé goi. Hénottú maze bóle gaibottún Allar zate pake thánda fanir goloc loiyóre ekka dainle hát zahir gorí diya. Átor maze uggúa fanir goloc. Ibá dóitto saá háibolla. Loon no fa, hát yián fissá zagói. Hotá buzón né no zane? Beci lorar ar faní háito sarar. Íbaye hoódde bóle faní ín háito mon niki? Hoódde háito mon. Tóile ín eéne hái no faribá, dam di há foribó. Dam hodún lobi? Hoódde eçé dordora nái, tuñí kúci ói zettáram tettáram. Thík asé, tóile tui añáre fanir golócca de ni, añí boro diyar maze zaiyóre 500 bosór foijjonto eklasor sóhit ebadot goijjí de, ebadotor sóab zoma asé, iín beggún tui loile lo, tarfore yó fanir golócca añáre de. Fani ek golóc loi hái félaiye. Ebadotor sóab ho bosóror gún? Iya asé né ar? Fakkar ainné Allar dorbarot. Allah hoódde jonnotot zabi né? Hoódde zaiyum. Ki loi zabi? Ar no mate. Tar atta kúcite ek golócca 500 bosór gún beggún di aiccé. No buzón niki hotá? Toi yar fore Allah formadde, "Banda, tui hoódde 500 bosór tui añár gulami goijjós, ebadot goijjós. 500 bosór foijjonto tore háyat hone diye hoó sai? 500 bosór tore háyat hone diye hoó sai?" Ki? Aró hono dhaka. 500 bosór foijjonto tore háyat dilam de, 500 bosór, añí zodi háyat no ditam, hotá buzón né hozane? Héttor maze tui 500 bosór foijjonto añár gulami gorí faittí né? No mato ká? No faittí. Accá, 500 bosór háyat dilam tore, e háyator maze tore osustó no banai, aramor sóhit tui gulami goijjós de né, 500 bosór háyat de dilam, abar córiror maze aramó dilam. Tin lombor maze, sairó lagottú nuna dóri óiba baade, abar ere tui háibolla motura fanir nal tuli dilam, anar gula dilam, iín iín beggúnor taiyore ki ainnos hoó sai? Ek golócca zodi aijja 500 bosór ebadot di fela foredde óile, 500 bosór háyat dinot tai tuáñre hodún diya foribo? No mate. Tor atta kúci tui 500 bosór ebadot goijjé de sóab de, fani ek golócca di felaiyós. Héçe eto bosór háyat de 500 bosór fan fani, iínor dam ki hoó sai, iínolla ki ainnos? Ó bazi, añára ho golócca aní háir? Allar zate pakor nemot, iínor añárattú juab diya no foribo né ki hoó sai? Allar zate pake beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. Tetolla at-taibunal abidun, ebadot gorinna óibi. Dui lombor maze Allar ebadot gorinna óibi, ek lombor toba gorinna bonibi. Hotá buzí faijjí né? At-taibunal abidun. Tin lombor maze al-hamidun. Allar tarif gorinna ówa foribo sob somoi añárattú. Arobi ólottu beci asé yián. Keén asó? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah sára hono hotá nai tarattu. No mate, foila ki hoó de cúruttu? Alhamdulillah, yar fore hotá. Allar prosonsa gora foribo, tarif gora foribo. Hétolla Allar woli óle Allar tarif goródde hoilla gorí so. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى، لا ولد ولا والد لا عم وخالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Allar dorbar, Allar beci tarif ókkol gora foribo. Allah Robbul Alamin hoó de ibattú fuasá hono asé né? Baf ma asé né? Ocúk ó né? Bát faní há né? Biyaram ó né? Zurani aiyé né? Iín beggún Allar prosonsa. Ó Allah, tui Hayyul Qayyum, tor honotte zeén zinda, cokticali ola. Asman zomin beggún tor hátor moidde, tui sristi goróinna, banoinna, foida goróinna, iín beggún tor kudurotor moidde asé. Tui age zeén accíli, yó ódode asós, tor hókumot foriborton no óiyo. Keén hoó? Ódode agor moto cokticali Allah, Allar zate pakottún dilla sob somoi toba gorí gorí, ebadot gorí gorí dua gora foribo, Allar tarif gora foribo. Alhamidun. Tarif goríle maincór gom lage. Ezzone tuáñr, uggwá maincé tuáñr tarif goríle tuáñr gom no laibo? Gom lage de hon taráttu? Zará cúllo ana no bone uá, no mate. Zarár nofsó aijjó mutmoinna no óiyo. Zarár nofsó ki no óiyo? Nofsó tinnwá no né? Uggwá nofse ammara, ar uggwá nofse lowwama, ar uggwá nofse mutmoinna. Nofse mutmoinna zurai no fari de óile, nofse mutmoinna banai no fari de óile, héttor maze añáttu, añár tarif goille añáttu gom laibo, añár cekayet goille añáttu bezar laibo. Hotá buzí faijjó né hozane? No laibo? Kintu Allar woli ókkol zará nofsóre mutmoinna banai félaiye, hítara honó dóronor ferecani adde kúci nái. Ek Allar wolire saiyóre hoór goi de bóle, ya, hoóde ki, one sódori goró de bidec loiyóre wa. Ebbe ehón mazé onor 10cán, 20cán, 50cán but mal sóho sagoror maze dhufi giyé goi. Ferecanir hotá né kúcir hotá? No mato wa. Allar woli hoódde, "Alhamdulillah," Allar tarif gorí di. Hotodin fore abar hóbor hoódde, hoódde onor but asé ki na, hoór sódori loiyóre but ókkol sola de, e decóttu o decót. Edún edún but mal saman loiyóre foóñiccé goi. Besa kina gorí azuriye lokkó lokkó kuthi kuthi thiañ laf óiye. Yiánor hóbor hoiyóre dine dekká gorí babi hoódde, "Alhamdulillah." Ela fúnoiye óle hoódde, hoódde thiañ laf óiye, but cúndor gorí aiccé, alhamdulillah, ibá háitte. Edún edún thiañ guná rizaiyoré noódda dhufi giyé de, edún ekká alhamdulillah hoilá one. Ibá alhamdulillah háitte né? Yá alhamdulillah hoóde náki innalillah hoóde? No mato wa. Kissú no sino náki? Innalillah hoóde, musibot ailé. Tui alhamdulillah hoóde? Óde alhamdulillah hoiyí de, añí tui no buzós, nola kiyólla hoiyí? Ki hoó na? Hotá buzí faron né onora? Aha. Allar tarif gorá foribó de, focónsa gorá foribó de. Eto lorasora kiyá goró tuáñra? Ó, loille soille betare zagói, yá to fara zagói, hotá hoó, ki hoóidde? Tarif gorí no foribó. Sob somoi Allar tarif goríba. Allattún bou nái en hoiddé Allar tarif. Allattún fuain nái hoiddé har tarif. Allattún zurani no, Allar gúm no za, Allar hána fina no há, iín har tarif. Héndilla bicí bicí Allar zate pakor focónsa gorá foribó. التائبون العابدون الحامدون السائحون. Sair lombor maze añára zará mujahed óiyum, hítarattún sob somoi saihun bana foribó. Saihunor mani sofor gorí gorí dece dece beron. Hé, góror maze boi táile decor obosta buzí faribó né? Hé? Saihuna, eta hoódde, سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پر کہاں، زندگی گر خوش رہے تو نوجوانی پر کہاں۔ Duniyai berai tarai sa, Allah taala keén keén ajaib ókkol duniyair maze sristi goijjé. Hé? Zuan hale gile abbar berai faribi né, sai faribi né? Bura hale yián tiyan loritte de háñsor kiyamot zargói, tin zonottú aral diya fore. Keén hoó? Ek nombor maze keén gorí zibon goríbo? Toba gorí gorí zibon goríbo, fariba né hoó? Dui nombor maze Allar ebadot gorí gorí zibon gora foribo. Tin nombor maze Allar sob somoi focónsa gora foribo. Tarif gorí gorí sola foribo. التائبون العابدون الحامدون السائحون. Sair nombor maze e sofor goríba, ar saihunor ditiyo mani de ruza rakíba. Ruza dóri dóri sola foribo. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Romzanor for ruza bade ar oinno mac asé de, fottí mace mace ruza dórito, nofoliya ruza. Ó bazi, zodi añára nofoliya ruza dóijjum, Romzan macor for ruza dóra cótkara 60 zone dóre no óibo? Dóribo né 60 zone? Allahu Akbar. Ruza dóri no foribo. Hazrate sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain or amol ín. E ruza dóron, hás gorí zuan manúic zará asé, biya cádi no goré de manúic, hítarattú bicí bicí ruza dóron sa. Kiyá? Allar nobi formadde, "فإنه له وجاء." Tor ruza dóra ibá tolla biyar hás dibo. Biya goille manúic ze mozi hozi fore, gono gono ruza dóros dóre tuiyó mozi hozi foribi. Ofor gaire muharram maiyafuaindor ikká tottú kiyal diyan no zaibo. Ziyanor duara kiyal zaibo, ruza dóri tui yián homi zaibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Etolla السائحون، التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراكعون، الساجدون. Fañs lombor maze hoóde tottú ruku gorí no foribo. Só lombor maze sijda gorí no foribo. Duniyan miliyóre nomaz fori no foribo. Ruku ar de sijda diyanor nam dóijje de. Ibáre tasmiyatul kul be ismil juz hoó. Juzor nam diyóre kul hoó de. Ruku hoiyóre nomaz murad. Sijda diye hoiyóre nomaz murad. Tóile ebadot, nomaz hoó de yián ebadot, yar agottú ziba ebadot gorí no hoiye, ibá am ebadot, ere beggún goille, Ruza dóra hoódde ekkán hás ebadot. Abar nomaz hoódde yíanore separate bábe, special bábe hoódde. Oinno ebadot goríbi goríbi, kintu ér bútore hás gorí nomazore beci forifurno bábe ada gorá foribó. Hotá buzí faijjó né? Nomatuwa. الراكعون الساجدون. Ruku gorinna ówa foribó, sujida gorinna ówa foribó, toi Allar taarif gorinna toba óibo. Abazi, añárattú ruku sujida, ahare. Ruku sujida cótkara hozone gorér? Í buzón né hotá? الراكعون الساجدون. Ortát nomazi ówa foribó bála gorí. Zodi añí Allar rastar maze neli zuddó goittó zaile uddá, héçe yíanottu ki fora foribó? Nomate. Nomaz maf asé né? Héçe uddá nomaz fora foribó de hé zagat. Zodi añára góror maze cúndor gorí boi táki, háidde uddá nomaz no foille, híndilla maincór loi Allah razi óibo né? Allah saájjo goríbo né? التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون والآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. 6 lombor maze bála hamor hukum gorá foribó. 7 lombor maze bura hamottún mana gorá foribó. Zodi takot táile bála hamottún bála hamor hukum gorá, bura hamottún mana gorá, ókkol zone ókkol kam gorí no fare. Cóñço maincé borore arai faribó né? Hoó na? Leçai aiyé dónire arai faribó né? Feçe feçe gorí dóri ante giyé né? Zahator tiya háite torko gorí kual samot giya tok puai targoi. Ere hotá bála hamor hukum goitte aiccó de. Hétolla tuáñr cán hísabe tuñí zaré hoilé háçibo, tuáñr hotá manibó fán lager. No manilé tuáñr loi biyadobi no goríbo, fúni táibo. Ítarare muke hoiba, zodi mari dóri faro de óile ítarare mari dóri goríba. Toó no háçe de óile mone mone tuáñr gún tuñí ín goríba de, íte ham gorédde hammán bicí hóraf kam, manúic bála hammán ki de? Hóraf de. Éilla mone mone tar loi ore dil alok gorí raái no faribó? E héngori gorá foribó, hás gorí nomaz bicí boro dorot de tolla. E nomaz yíanor sombonde Allar zate pake Kuran Córif maze formar, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Ei nomaz yián zodi añára niyomito kanun mozin fori de óile, zedún duniyar maze oforadi burai ham ókkol asé, nomaz yiáne tuáñre oinno buraittú basai raikbo. Keén hoó? Añí zodi fakka nomazi boni de óile, ettór maze dhaháti goríyore foror hók háibolla dile no saibo, kidnap goríyore thiañ gunarire hát din no saibo, éilla de asé kiná hoó mari dórir bala zuri añáttun de asé kiná hoó thiañ loidde, iín añáttun no sazibo. Añí zodi ki óiyi de óile, fakka nomazi óiyi de óile, ki Allah formadde, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ei nomaz hoddé jinis yiáne háti, zedún hóraf kam bazi budi burai asé, iínottún nomaze tuáñre ósi rakíbo. Etolla nomaz fora foribo, ruku goróinna, sójda goróinna, bála hamor hukum goróinna, bura hamottú mana goróinna. والحافظون لحدود الله. 9 lombor maze Allar zate pake zedún hamor maze ekkán címa diye, fottí hamor címa asé né? Nomaz, fozoror nomaz ho rakát? Dui rakát. Címa asé né? Tin rakát foille kiyá? Címa longon jongon zostui. Címar bútore bútore tái tái aró maiyafuaindottún fordar bútore táiyore zen sola fore. Fottí uggwá musolmanor morot ebong maiyafua beggúnottún Allar kudurotir fokkóttu ekkán ze címa diye wa, címar bútore tái táiyore sola foribo. Éilla gorí soille de óile, ó Allar rastar maze jihad goitto zode bonda, imandar bonda, híinor sombonde Allah formadde, وبشر المؤمنين. E hé dóronor bonda híinore ya. Imandar bonda híinore jonnotor kúckobori fúnai de, jonnotor kúckobori fúnai de. بهشت آ جا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. E hotá buzí faijjó né? Behecto faite mone hoile, héttar maze e dóronor gorí sola foribo añárattú. Allar zate pake añárar zindigire híndilla gorí háçaibolla Allah beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né onoráre? Hádis corifor maze jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, E Allar rastar mazé cóhid óibo de manúic ólor zibonor guná beggún bóle Allah maf gorí dibo, kintu ekkán guná bóle Allah maf no goríbo. Yián ki? عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القتل في سبيل الله يكفر كل شيء إلا الدين. E Allar rastar mazé haça háiye de óile, mara háiye de óile, ettar mazé tor somosto guná Allah maf gorí dibo. Kintu oforor hók dun háiye de, dhaháti gorí, kidnap gorí, folana gorí, dosana gorí, hín Allar zaate ba kintu cóhid óileyo maf no goríbo. Hín zar hók taré fúza foribo. Hotá buzí faijjó né hozane? Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hotá gorí buzón né? Hodún maincóttu bafmar kúb beci hédmot goitto mon, kintu akol demak bati óite óite bafma hoó de íba ki jinis, keéngorí hédmot gora fore de, ín buzíbar to ín beci icca buzé de nizottú fuain cúain dhoóñr óile. Namatuwa. Nizottú fuain cúain ógile goi, bafma hoó de íba ela fuaye bafor loi biyadobi goille, mar loi biyadobi goille, hítar bafmar hotá íta kúb beci buzí fare. Toijorba beci ó. Keén hoó? E híndilla bafma fuain cúaindor sombonde Esani fuainde bafmar hédmot goríbolla mori baade udda. Ziyata táite maa bafor hédmot goijjós de goijjós. Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze an Usaid ibne Said Khuzrufi, híbattún hádis córif rewayat asé de. Ek elakattú uggwá gañottú manúic aiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Ya Rosulallah, añár bafma mori giyé goi, ziyata táite maa baforé bor hédmot goijjílam, hábailam, luwailam. Ehón de tuailé honikkat hábaibolla lon no fair, fanné?" Namatuwa. Añár bafma moronor foreyó ziyata táite hédmot goijjílam de endilla hédmot mori baade goríbar honó rasta asé né hoó sai? Hal baqiya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima. Eén honó ekkán bála ham asé né? Rosulor sáte fusár gorédde. Añár bafma mori gilé yó, ziyata táite goijjílam de engori bafmar hédmot goríbolla honó rasta asé né hoó sai? Huzur asé formadde, qala na'am. Allar nobi hoódde asé, fañssán ham gora foribo. Bafma mori baade yó bafmar hédmot goitto mone hoódde bonda ókkol asé né náki nái? Tó hoón ham gora foribo? Fañssán ham gora foribo, bafmar hédmot óibo de. Goru zorai bát hábai asfán, háñci sóol zorai bát hábai asfán, bibinno dóronor de asé hédmot goijjó de endilla Allah bebosta gorí dibo. Hoón ham gora foribo? Ere ek nombor maze al istigfaru lahuma. Bafma to duniyaittú fura giyói, bafmalla guná maf saá foribo. Bafmar hédmot goitto mone hoilé bafmalla ki saá foribo? Ó Allah, añár bafma duniyar guná gún ekká maf gorí de. Héen hoói hoóire dua gorí faribá né? Zodi mootor fore bafmalla dua goródde, istigfar goródde óile dua no, cúdu guná maf saódde óile, yián bafmar ek nomboror hédmot guná maf saá, mootor fore. Dui nomboror maze wa du'au alaihima, duniyalla dua gorón. Uán de guná maf saár dua. Namate. E dua ibár maze hoibá de, Allah añár bafmare jonnotor misdak banai de, añár bafmar hoborore ful bagiza banai de, añár bafmar hobor loi behecto loi ek haya gorí de. Éilla éilla bafmar cántir sombonde bibinno dóronor dua goríbo. Istigfar goríbo, aró oinno oinno dua goríbo. Buzí faron né? Tin nomboror maze, wa silatur rahmillati la tusalu illa bihima. Hóde bafmar loi baijjá de egana. Ibá bafor bái sañsaiya, ibá maar bóin hálaiya, ibá bafor bái de asé kina hoó folana, bafmar egana de, añár bafor bái fut ibá añár báiya, bafor bái sañsaiya de. Híndilla itarar loi sela rahamir taalluk raká foribo, itarar loi somporko bái no fela foribo. Egan añguti zinniki asé gucthir, egan añguti kaim raká foribo. Raikké de óile iíno bafmar hédmot óibo, kiyá bafor egana de, maar egana de, namatuwa. Wa infazu ahadihima min ba'di mautihima. Sair nomboror maze bafma mori giyé de óile, bafma moribar age zodi hono dóronor osiyot goijjé de ói táile, osiyot buzó né? Osiyot mani moribar agottú hodún hotá hoi no za. Yián to mosjidor maze, ki goris? Toinno fallaibo de, añáttu 10,000, 20,000 goi thiañ dis. Osi gorailo diya. Héndilla osiyotor mosala hodún lamba asé. Ín onora uzur ókkolottu fuzaliya lamba, edún ere hoi no fari diya. Osiyot yián falon goríbolla zodi falon goijjó de óile, yiáno mootor fore bafor hédmot óibo, maar hédmot óibo. Hoó né yala? Fañs lombor maze, wa ikramu sadiqihima. Bafor egana baade bondú hodún nái? No mate. Bafottú háitilla hodún bondú asé de wa. Mattú de asé, sói asé de, sóbi giyat asé kina, bandóbi ókkol asé de. Maar bandóbire adde bafor bondúre, ibá añár bafor bondú de tolla. Ibá añár maar de asé kina hoó, egana de ina bandóbi de tolla. Hotá buzón né? Hé hísafe baf buziyóre maar dóil gorí buzi aró. Baf ma duni zonor ikká kiyal gorí, bafor bondú adde maar bandóbire hédmot goijjó de óile hoboror bútor maare goijjó sóon óibo. Fañssán ham gorí fari né, incállah? Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá gom gorí no buzó, í mootor fore. Wosiyot hoddé uggúa hotá hoilam diya, yián ekká buzó, ín dorhari hotá. Mori giyé de íba zodi góror murubbi óile, fuain suain zodi murubbir fuañre táile, so sompotti zedún asé, ín beggún hár? No mate. Murubbir fuañre roiyé de. Anta wa maluka li abika. Tui óite tor mal saman zedún asé, ín beggún tor baf mar. Buzón né hozane? Ín beggún hár? Ma bafor. Tor kessú nái ere. Anta wa maluka li abika. E bafe zettót maze mori zargói, usí goráiye de hondilla, aññí to mori zaiyum boi. Mosjidor maze ekkani zobin loi dis, mosjidor maze kuriwa fen zurai dis, no hoó illa. Híndilla zodi hoiyé de óile, baf maye ze thiañ foicá félai giyé goi murubbi, fuain suain de mirasor maze borat no goríbo né? E miras borat goríbar agottú tinnán ham gorá fore. Ek lombor maze mori mottor, íbar hofonor hór, hoboror zaga, hobor defon goráibolla, de asé kina hoó, bañc tañc ziín lage ba no lage? E híin ókkol íbaye félai giyé de híinor thiañr bútottu age híinor bebosta gorí íbare defon goráibo. Azuri giyé né la? Defon gorái baade hozzo asé né tuwai saibo. Ki asé né? Hozzor sombonde jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam beci takid goijjé. Allar nobir sahabi uggúa janaza foribolla ainné de, ere huzur alaihissalam fusar gorí, íbattú hono hozzo tozzo asé né? Fouti zodi honikka asé né? Hoó de honikka nái. Thík asé, janaza fora forai diyé. Abar ar tarikor maze areggúa ainné, íbattú honikkar fouti sóti asé né? Hoó de asé. En bóle janaza tuáñra foro goi, aññí íbar janaza no foriyum. Rosul sallam hoó de, kiyá? Janaza foron mani dua goron dile Allar dorbarot, naki no? Allah íbar guná maf gorí den, gorí den, dua gorí den, ar eddúr lamba, íba no dua aiyé Allah. Janaza foittó de lamba dua uggúa asé de íba aiyé né? E dua íba fore de, ere guná maf saá diri. Hétolla aññí Allar dorbar maze íballa guná maf saiyum. Íte foror hák háiye de, hák no fuzí dinolla. Añár dua gún Allah kobul no gorí den yekin. Hétolla no óibo de, kobul no óibo de, illa dua goittám kalla. Buzí farir né hono óibo? Hé, hoiyér de janaza no forer ar. Sahabi areggúa hoó de, "Ya Rosulullah, zedún thiañ íbattú fouti asé, ín beggún aññí fuzibálla zimma loilam, aññí fuzi felaiyum." Thík asé, tóile janaza forai di. Hotá buzí faijjó né hozane? Hétolla foror hók húb beci kiyal gorá foribó. Cóhid ólor uddá laki no goríbo, maf no goríbo. Hotá buzí faijjó né? E wosiyotor maze ek lombor, wosiyot goilleyó no goilleyó, íbar kofon tofonor mosola, dui lomboror maze íbar hozzor mosola, e tin lomborot aiyér íbar wosiyotor mosola. Mosjidor maze 10 fen loi dis, en goris, en goris hoi dinor wosiyot. Ela kofonor kosorolla thiañ hóssa gorí baade, hozzo bijjo ada gorí ore baade, aró baiccé de óile, híinor tin bák gorí ek bák loiyóre, ó goittó hoiyé de hammún gorí far kulane saibo. Ziín hoiyéri. Ek bák loi gorá zar, otometik ek bák loi gorí felaibo. Gom gorí buijjó. Zodi ek bák loiyóre gorá no zar, tin bákor ek bák loi. Thiañ keén goríba? Hoó de ere mori giyé de murubbi íbattú gura gura nabalikka fuain táile, ettór maze íbar osi salu goríbolla, íba félai giyé de sompotittún amol gorí no faribá, osi fura gorí no faribá. Hoó de tin bákor ek bák loi zeddúr goríba, héddúr goríba, ar dui bák mirasdar ókkole borat goríba. Buijjó né hozane? Há, héçe zodi mirasdar ólor bútore goi gura fua nabalikka nái de óile, hítara dhoóñre dhoóñre foramorco gorí aró, añára miras no loile no loiyum, bafe ziyán hoiyé yián age fura gorí zaiyum, maye ziyán hoiyé yián fura goijjum, hén hoiyóre tará zodi zedúne hók foti ola asé miras, hítara foramorcor maiddome osi furafuri goijjé de óile jaiz óibo. Zodi miras fadder bútore nabalikka fuain táile, Hét maze jaiz no óibo. E murubbiye félai giyé de mal sompot thiañ foicá di fatiya goraile udda no óibo. Gom gorí buijjó né hozane? Fatiya goraile udda no óibo. Tin bákor ek bákor maze íbaye hoiyé de yián solibo de hotá. Ar dui bákor maze mori giyé de íbar hotá no solibo. Ziyán yíanottú ítarar hók ói giyé. Ítara ítara foramorco gorí goille faribó, mo gura fuain táile ítara foramorco luwa no za. To keén goríba? Ela asé dine borat buwai félaiba. Buwaiyóre gura fuar borat alok gorí félai. Dhoóñr gune dhoóñr gune hítarar boratot zedún mone zedún hóssa gorí faribi. Kintu gura fuaintor boratot thiañ mela hóssa gorí no faribi. Hotá buzí faijjó né hozane? E fañssán ham zodi bafma mori zonor fore goré de óile, ehón Allar bonda, ettór maze bafma duniyait táite zen kural mas aní hábaili, bibinno dóronor gussa hábaili, bibinno dóronor hédmot goijjíli, e fañssán ham goríle bóle, mootor fore hoboror bútore udda dode hédmot goríbar mouka táibo. Hotá buzí faijjó né? Allar zate pake buzíbo, beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá gom gorí buijjó né? والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. E imandarore kúcir hóbor iín fúnaite, imandarottú guni beggún táa foribó. Yá añára nizore nize maf di sai na. Eçé hoón guná añárattú asé. Touba gorar iín asé né? Letrinor maze golile, niyolibar somot dua uggúa fora fore né? غفرانك عافاني من هذا né? عن الأذى. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Te gufranaka mani Allar dorbar touba gorédde. Allattú guná maf sailó de. Letrin tuñí guná goijjó niki? No mato. Letrinor maze goliyóre fecaf fana gorí aibar cót niyoli bade Allar dorbar maze touba gorédde, gufranaka mani touba. Guná maf saidde. Tuñí letrinor bútore ki guná goijjó de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíkka diyé de, ze honó cómot maze Allar zate pakor zikir táa foribó, Allar córon táa foribó, fesaf fana goríbar cómot Allar zikir gorí fare né? Hétolla zettún zikir gora foitto, ettún gorí no fari, añáttun fecaf gorai aiccí de, yiánor duara adá gonthá giyé goi tor zikir sára, adá gonthá tor zikir sára giyé de, yiánor maze tui honó naraz ór né? Añí tor dorbar maze guná maf sai de, subhanallah. Buzí faijjó né hotá? Allar zate pake beggúnore buzibar toufik dan gorouk, Allahumma amin. Toi añárattú nouwan de asé gun hoilam diya, ekkán ekkán sek gorí gorí beggún táibar cesta gorá. Toi añára imandar, Allar rastar maze jihadot gile añára kamiyab ói fari. Endilla ówa foribó, Kuran Córifot hoódde Allaye. Cúdu namor imandar óile no óibo, hamor imandar ówa foribó, fari né incállah? Allah taala beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Kuran Córifor ayat arekkán maze formadde, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Ó nobi sáb, one ekká hoó sai, ze mootore dhorai dhorai manúic ól tágoi, mootore dhora nai beggúne? No mato. Yabbe beggún cúndor gorí boiccé de no ya. Ehón doroza bái uggúa zoura fai sókso ya. No mate. Moloi sáb manibo né? Matár uore di théng uri uri kedai bidi. Ki moloi tole ura. Ó rasta zaiba de ura imam sáb kore. Hala ki ti imamor matár uore théng di falla giyé de. Afon moitte cúddor asé né? Allahu Akbar. Toi e mootore maincé héngori dhora. Halake mootor sombonde Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت تحفة المؤمن. Moot bóle imandar ólolla hádiya, eçé ide Allar zate pake. Ki di feçáiye de? Hádiya faile kúci lane ferecan la? Yó moot aile kúci ówa foribó. Ferecan no gora foribó. الموت تحفة المؤمن. Imandar ólolla hádiya, abar beiman ólla no. Ke beiman óre de moot óile moot dunai bóle. Kúcir hono hotá asé né? Imandarottún mootor fore cántir zibon faibo de tolla. Yián ekkán hádiya aiccé de Allah, cántir hóbor. ek hádis, arek hádis córif maze formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Moot hoó de íba hálor maze uggwá biris diye fán, ful diye de bóle. Keén biris diye de? Tuáñr bondú uggwá aiccé bidecóttu. Íba hálor okule tíyari íba. Tuñí ekule, nafot doijjar ekule, uba okule. Bondúye bondúye doloibar honó bebosta nái. Nouka yó nái, sammano nái. Eçé hoóñto yó nái, birisó nái. Háñsuri yóre aibar honó zu nái. Te bondúre sai tákon bade ar honó zu asé né? Hoó na. Hé, enottór maze zodi sagoror maze honikka hoó di dile, faraile mottor tuáñr bondúre lot faiba né naki no faiba? Hé, e háiye añára beggúnottún Allar zate pak bere dol óito mone hoó sai. Namato kaha. Allar zate pak bere dol ói faron né? No farir de kiyá, añárattún aijjó moot no óiye de tolla. Allar nobi formadde, الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Moot hoó de íba uggwá biris, bondú loi bondú loi ottor gorí dibo de hone moote. Keén hoó? Duwá hádis 3 lombor maze hoó, كفى بالموت واعظا. Hoó de manúic ókkole eto waz gore, eto waz sora de, honó waz sára, cúdu mootore zodi ekkán báfe de óile, ek lombor waz gorí na moote. Namate, moote tore waz goribo. كفى بالموت واعظا. Waz gorínnalla moot ekkán jinis zotesto kafi, ar kessú no laibo hoó de. No buzó? E mootor agottún añárattú mootor tiyari gora foribo. Halaki jahel ókkole hoó de, موت کو سمجھے ہیں غافل اختتام زندگی، در حقیقت ہے یہی صبح دوام زندگی. Moot hoó de yián, jahel ókkol zarattún iman nái, hítara bos duniyar zindigi furai giyé, ekkán ar honó hotá nái. Yar fore hísab kitab ín kessú nái. Zara mogor iman ola asé, ítara hoó de, moijjé de íba asól zindigir foór faittá de cúru óiye de. Ín kessú zindigi no. Etolla ocím zindigir cánti faibolla duniyait táite amol gora foribo né hoó sai. Allar zate pake beggúnore mootor agottú mootor tiyari goríbolla beggúnore toufik dan goró. Hotá buzái farir né onorare? إن الموت الذي تفرون منه. Ze mootore dhorai dhorai tui dure dure dór goi, فإنه ملاقيكم. E moot yián aiyóre tui zeçé zaiyóre zabi goi, héçe zaiyóre moote lorai tore dóribo. Ar ibar zu asé né? Zeçé zabi ze tore moote lot faibo naki no faibo? Mootottú ari faijje de uggwá manúic asé né? No faribi. Toi moote tore dóri félaiye. Dóriyóre elak keén goribo? ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Caikkar hotare adde caikkar hazore zane de Allah. Gufone honi kiyano dekwan gori goille hone zane. Gaib adde caikkar duniya obosta zane de ziba asé, ferestara ta thani thani señsaiyóre Allar dorbarot loi za zaibo. Allar dorbarot zaibo no hoór, kiyá zaito honi kiyano zaibo, fira dibo de. No buzo? تردون mani loi za zaibo tore thani señsaiyóre. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Maincór cíkkar mazé keén keén goijjíli, ar gualor mazé manúic nái de eçé tui keén keén goijjó, iín beggún Allar zate pake hoi fare de wa. Ibar muntú loi zaibo, فينبئكم بما كنتم تعملون. Allar dorbar mazé loi zaiba de, keén keén amol goijjó de duniyait táite, iín beggún Allar zate pake hóbor dibo. Eto sal, 25 salor mazé iín goijjíli né? 22 salor mazé iín goijjí, ekkán, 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 añárattú fora zaiboi. Allar zate pakottú beggún monot táibo. Iín beggún Allar fokkóttun abbar hóbor diyóre fúnai diya zaibo. Subhanallah. فينبئكم, iín beggún tuáñrare fúnai diya zaibo. Hétolla moot hoó de íba, emmaide eén hono manúic asé né, honikkattú moot no aibo de? Namato ka? Hétolla Allar woli ókkole formadde, لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله فيها مخلدا. Duniya yiánor maze no mori honikka tái faitto buli Imamul Ambiya jonabe Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún no mori tái fara foitto, faijje né? Hé, etolla hoódde, چو ختم الانبیا رفت، کسے باقی نمی ماند بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allar nobi zettó duniyaittú furai giyói, honó dhoóñr miya, cóñço miya ezzonó basi faitto no. Faribá né re bái? Allah hoóde ibá hondilla elóm ola zat de, súñço súñço kuráre gunguni dóre de siná né? No matuwa. Sóke gom gorí dahá de, baf baf fán laiya gam, gam mazé. Uggúa uggúa gungunille bar bar Azrail aláihissalam aiyóre ruwa uribo de gunguni nudda. Hoto kuthi, hoto lokkó gunguni asé de Allattú elóm asé, híin udda Allah hoibar. Hétara sob kessú Allah zane de, tolla إن الله عليم خبير. Allah zane yó, Allah hóbor wala, hóbor rakí fare. سميع بصير. Ki hoór fúne yó, Allar zate pake añár golattú deké. Toi dekóiya yó, fúnoiya yó, zanaiya beggún hóbor táa de óile, etolla mootor fore keéngorí cánti faiyum de. Allar zate pake añár zibonor gún beggún hoi faijjé de hísabe. Mootor fore Allah ódde hoilé tui keéngorí bi hoó sai. Buzí faijjó né hozane? Allar zate pake mootor agottú beggúne mootor toiyari goríbolla toufik dan goró. Farim né incállah? Ar aññí zodi nizor bafmar mootor fore hédmot no gorí de óile hoilam de iín, añáttu hoddí mora no foribó, añár mootor fore añár fuainde añáre hédmot no goríbo. Yián monot raiba. Aijja zodi añár bafmar hédmot aññí gorí de óile, mootor fore gorí zai de óile, aññí eddin mori gile, Allar zate pake añár fuaindor dilor maze yó iín dhali di, añár mootor fore kobor hácoror cantilla, añár fuaindor áte yó Allar zate pake amol iín goraibo. Subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Allah beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Hétebare mede añárattún Allar hukum nobir torika, Allar hukum fura goríbar cómot nobir torika laibo. Laibo né? Nobir torika sára añáttu mone hoó de engorí de Allar gulami goillé Allah razi óibo né? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor halot, Allah, Hozrote Abdullah ibne Umar radiyallahu taala anhu, Hozrot Umaror fuare Hozrot Umar radiyallahu anhu biya goráiye. Ki goráiye de? Biya goráiye. Óra indittu bouwalla kadon nái, futor bouwalla. Somoi somoi dhaka. Ó futuni, eçé bouma dhakaiye de somoi. Ó bouma, añár górot ailá de, mac furai zargói, 7ta baade. Te cánti asó né? No matuwa. 7 din baade ebbar fusár goijjé, 10 din baade, 20 din baade ebbar fusár goijjé, cánti así, cánti así. Óite óite 2 mac fore bóle zette futor bouwore dhakaiyóre fusár goijjé, cánti asó né? Futor bouwe hoódde, "Abbu, sairó mikkáttú cánti así, kintu onor góror maze aññí aiccí de aijja 2 mac, onor futuinna ye honodin añár hoor no alga." Buijjó né hotá yián? Mani añár loi milimilap gorí no gorí zeén aiccí yián roiyí de. Tó bou ana fore de bára dibolla náki fuar fúañti táibolla? No mato ká? E kiyólla bou ana fore, e hotá forok gorí no fare de, hín fuaindór loi forda gorá no fore. Kuran Córifot Allah hoódde, "والذين لم يظهروا على عورات النساء." Ze fuain, ze morotfuainde bou kettó ane yián cúllo ana gorí no buzé. No mate. E híndilla fuaindor muúntu ag begana óileyo zai faribó maiyafuain. Hítaralloi mata bola gorí faribó. Kintu córiyot mozin ful balek no óile, 18 bosór añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah mozhab mozin balek ón. Sahabainor mozhab maze asé 15 bosór, 15 bosóror age age ya. No buzó? Yar do bou kiyólla ane sine de manúic no táibo, fuain no táibo? No matuwa? Etolla bos loi ere hono somporko no. Motamuti hítar solar obosta firattún bou kettó ane de hotá gán sini fare de tor óile, híndilla fuaindór loi córiyot mozin forda gorá foribo. Buzí faijjó né? Allah taala jonnot nosib gorouk, añárar uggwá ustad accíl. Sóke dekílam de engorí cúille diya. Raimmor Bilor Moulana Yusuf sáb rahmatullah alai. Kari Yusuf sáb hoito. Fúañti bái uggwá madrasar compoundor bútore gór dil huzurore. Táibolla ari. Raimmor Bilottú nouka diyóre madrasar compoundot guli mottor gáñçat dóra dile fua gura bái ettara. Ítar huzur fúañti fúañti gulto no de góror maze. Gáñçat dóra tiya goráiye ri, óre bútore guliyóre lain sain goríyóre, engorí bái ettó cúñça baire dhaki gór golaibo de. Bouwala diyon no niba? Namatuwa. Obosta hondilla deikkó na? Ha. Te tolla añárattún iín beggún buzíyore sola foribó. Hotá buzí faijjó né ki no fari? Híndilla fuain baade índilla fuain óile forda gorá no foribó. Zodi bou kiyólla ane iín forók gorí buzí fare de óile, híndilla fua íba zibá óibo goi, tallai forda gorá foribó. Yó bazaror mazé beçiyain dóilla añçi fare né? Burhá yó fore ende, mogor muk yián guñça uidde ya. Óine? Ha. Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorók. Fari né incállah? Hétolla moot aibar age age mootor toiyari añára keéngorí toiyari goijjum? Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame dahái diyé de hé mozin gorá foribó. Añáttu mone hoó de éilla noóibo hoó de yíanor sombonde hoói diya. Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu dahái hoó de. Bou zettó hotá yían hoi félaiye. Honnán? Eé? Ó. Añára aijjó honódin hoó no kúlo hoi diba. Hádis córif tin laiccé direct. Buhári Córifor hádis. Hozorot Umar uddin beci guccá uiththé. Guccá uthíle yó fuar uore guccá no salar. Toratori Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hayat asé wa. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ore zaiyóre bisar diyé, "Ya Rosulallah, fuare biya gorí ailám de aijja uzu 2 mac. Zatir fuzzi de táikke de, oinno zeéne maincór zar hoito daito ói." Namatuwa. Daito naki no daito? Ibá dindar de táikke de. Maiyafua uggwá bóle orot diyé. Ar din no firari maze borot no óiye né? Namate. Dadiye hoódde óile abbar hoóñtte zabi gó? Ó orot, hoódde kittó? Hoódde gile din alare, arekka homma tui za. Dadire hoódde. Arekka homma tui za, ki añáttu kiyá za foré? Eri kiyá za foré? Yase kene iye? No buzó? Zamai no háre, arekka homma tui za. Zodi zamai háitte dile zamair fokkóttu cánti faiye de óile, ór uggwá tó aibóle maiyafuainde hoóde, "Dadi bái, añár hóoror mazé ekkán faça asé de, ek gála baillé bol no foré." Faça kene engom dát de, thoiyali faça bóle. Hoóde de uggwá asé de, enke zuit gorí mari, duizon no lage, ekzone gaga fúta lage. Duizon no lage. Zamai háçile ór uggwár de háçibo, zamai háçile ór uggwár façi háçibo, zamai háçile beggún háçibo, zamai no háçe dadire zaito hoibo. Óine? Rosul sallallahu alaihi wasallame Abdullahre dhahaiye, rodiyallahu taala anhu, "E Abdullah ibne Umar." Rosul sallallahu alaihi wasallame hékmotor sáñte waz gorér, "Inna li ainaika alaika haqqun, wa li jasadika alaika haqqun." Ín forottú hoibo diya. Abdullah, tui keén keén gorí solor tolor Kuran Córifor telawot wagaira goró né? Hoóde gorí. Hoilla goró? Hoóde eddine ek hótom. Eddine ki? Ó mare. Eddine ki ek hótom? No faribi, ek mace ek hótom gorí. Hozorot Abdullah ibne Umar hoóde hotodin goríbolla? Eddine siyara ari. Ek mace siyara goríbi, zehón na, ek zog giya hótom goríbi de. Ya Rosul, añára ek mace no mudaibo, añáttu aró beci fara foribo. Héen goitte goitte barabari huzuror dorbarot, huzur hoóde 3 dinor age Kuran Córif hótom goríbolla tolla ekdom ijazot nai. Lastottú hodin mar thík ke? 3 dinor age honodin Kuran Córif hótom no goríbi. Accá. Nofoliya ruza tuza dóron né? Hoóde dóri, keén dóro? Hoóde fottí din dóri. Bosóttiya zodi fottí din nofoliya ruza dóri táile, ratiya zodi ecár for ói tóile Kuran Córif farat táile nomás niyot bañdíyore, ibá bouwor loi dol óibolla thaim faiye né? Namatuwa. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, tui ek mac, mactiya ruza no dóris. Ek macor mazé tinnúa ruza dóribi, 13, 14, 15 tarikor mazé aiyame bis. Ek mazé Allar kudurotir kanun, eke 10 hísabe tinnúa dórile tore 30 dinor sowab dan goribo. Hotá buzí faijjí né? Onora zibon bór ruza dóriya bointe mone hoile, mace tinnúa tinnúa ruza dórile zibon bór ruza dóri zaibo. Ek mani, arekkán mani asé, ze honó uggwá Allar bonda Romzan macor mazé 30 ruza dóri bade, Cawwal macor mazé só ruza dóribo. Ho ruza? Hét mazé bóle Allah Rabbul Alaminor dorbarot bonda ibá guñça bosór ruza dóijje de endilla maincór leci turibo. Kiyá? Kudurotir kanun asé de, eke 10. Ek mac ruza dóijjos, ho macor suwab diyé? Ar ho mac asé? No mato ká? Dui macor mazé hodin? 60 din. Ere zodi só ruza dóros de óile, ek só ruzar maze 10 din, 10 din, só doce 60 din. Yá dui macor suwab. Tóile to Romzanor maze 10 macor faiyos. Só ruza dóijjos de ere dui macor faiyos. Tóile gura bosór 12 mac ruza dóijjos de óile suwab dan goribo. Tinnóttu beci no dóris. No, ya Rasulullah, ílla añáttu no óibo. Añáttu no óibo, añáttu aró beci dóra foribo. Héen goitté goitté janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, "Accá, tui zettá añí hoiddé no mano, aró beci gorí ebadot gora foribo" buli hoór. Tolla buli sóme Daud asé, yar fore ar dóri no faribi. Allar poigambor Hozrote Daud alaihissalatu wassalam uggwá zibá guzori zowá thar asé né? Hozrote Daud alaihissalamor zomanar córiyot hodún asé. Íbar mazé dhoóñr maincóre beci somman dito. Maiyafua dua bóle fua kiyán loi zola hasa báñgi zargói. No mato wa. Ki kiyán loi? Asimi maze muntu bak uggwá foijjé. Afon moitte cúddor asé né? Fua dunuwa mela mari, buri dunuwa dai. Fua uggwá entu bage galot gorí feñçai loi giyói. Ar uggwá nai, zibá asé íballa beçi dunuwa hoijja diya cúdi ela. Tor íba ciyal giya bage loi giyói de íba asé de íba añár gua. No mate. Ar uggwá hoó de tor íba niyói de, asé de íba hon gua. Eén hoi hoijja diyóre tara Hozrote Daud alaihissalatu wassalamor héçe bicar dito giyói. Allar nobi Hozrote Daud alaihissalatu wassalam maiyafua dunuwar bútore zibá boyosko mikká murubbi óiye, bisaror maze híbare dhigiri diye, fua fua íbar hoi félaiye. Buijjó né hozane? Hálake fua íbar no. Bisarottú niyóli aite Hozrot Sulaiman alaihissalam lot faiye. Hoçé gila de, hoó de endilla endilla góthona. To keén goijjé enen? Abba zo, bisar no buli hoiyó. Fua ese adde de, bafe bisar goijjé de no yó. Kiyá haron no onor mani? Hoó de añí hoiyí buli hoiyó, tuáñr bisar no bóle, abbar ekka goittó hoiyé bisar añí hoiyí. Giyé hoó de bisar no bóle, abbar ekka cúndor gorí goittó hoiyé. Hone hoiyé de? Ar tuáñr fua Sulaimane hoiyé de. Ítare dhaka tóile, añí yar tuáñre gorí no zani ar. Aiccé. Añí bisar goijjí de no hoiyós bóle? Hoó de, keén no hoó de tui gossái? Hoó de, e maiyafuain kiyá hoó de tuáñra ibár somot, ibá hoó de añár fua, ibá hoó de añár fua. Hoó de thík asé, ekkán suri lo. Fua mazottu siriyum fua ibáre. Torot dok diyum, torot dok diyum. Héen hoiyé mottor, cúddor ma zibá asé uá. Hoó de no, añár fua no ibá. Cúddor maye hoó de ibá añár fua no, ibá ibár fua. Ibár gúñça di félogói. Maye mone no hoó de zan táile jahan. E fua zettót maze dhoóñr óibo, zan ola baki táibo. Ahér zaiyóre buzabuzir maiddome eddin no eddin maye lob faibo. Zodi suri loiyóre haçi félaile fua lob faibo né? Etolla cúddor maye nizor dase sontan, nizor cúddor fua, biyaiya fuare mar muntu suri loi haçi féladde hotán maye bordac gorí faribo né? Ó zibár fua no uá, ó to addan óile addan loi indi. Zettót maze haçito sar, cúddor maye zette no loiyum, ibá añár fua no hoi félaiye. Sulaiman alaihissalame hoó de, ibár fua ya, ibáre diya foribo. Oddók loni ar fua no fa. No mato uá. Guñça loiye de ibá, ebbe no loiye, ibáre guñça diye de. Ke zar fuain mori zon te saibo né? No mato ká? In hé zomanar córiyot endilla accíl de. Allar zaate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Kiyór hotá hoiddé añí? Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu. Toi Kuran Córif tin dinor age hótom gorí no faribi. Nofoliya ruza mace tinnúa óite óite sóme Dawud goiddé. Dawud alaihissalamor ruza hondilla accíl duniyait? Macor maze 30 din, ek din ruza dóitto, ar ek din no dóitto. Ar din dóitto, ar din baade uggúa uggúa nofoliya ruza dóitto. Bosóttiya, zibon bór. Tóile ek macor maze 15 din ruza, ar 15 din ruza sára ari. E becittú tui dóitto sóddo óile héinla faribi, yar tuáre bec dóri no faribi. Duror maze Hozorote Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam Abdullare waz gore don dile, "E Abdullah, li ainaika alaika hakkun, tor uore sokor hók asé, sokor hók sokore diya foribo, gúme di. Inna alaika li nafsika alaika hakkun, córilor hók asé tor uore, tor córilor hók diya foribo." Buzí fai? Óite óite zaire last ki hoiye? "Wa li zaujatika alaika hakkun." Tor bouwor diye tor uore hók asé, bouwor hók bouwore diya foribo. Bour fati no táke de. No mate. Engori fakkare ani aró Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhure ar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame waz goilló de. Ki ebadot no gorédde etolla goríbolla waz gora foijjé de? Naki ebadot niyomor baáre gorédde etolla homaibolla waz gora foijjé de? Ó musolmanor morot ebong maiyafua, ehón sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainor zomana loi, añára loi ere ela keén uldho giyé soya. Allar nobittú amol beci gorí feladde, to waz gorí gorí homa foijjé de. E zomanar maze ebbe no gorédde, homa sa ekka ekka gorí bolla waz gora foredde. Keén hoó? Etolla hoódde, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Añára to Islam dormor ziba niki niyom kanun asé, híba bad di félaiyi, duniyar beizzoti beggún añárar matár uore aiccé. Keén hoó? Ehón añára beggún ettefakor sóhit Kurani kanunore manibolla cesta gorí, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hadis mozin solibolla cesta gorí, Allar zate ehóno sáhaba keramor moto cánti añárareo dan gorí faribo, faribo né? Etolla añárattún nizore nize kúb beci kontrol gora foribo. Añí gorídde ham sáhaba keramor torika mozin né? Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ain bani diyé de, ain onuzayi onne saá foribo. No dóile goríre laf fán ki? No mate. Hétolla hodún hodún Allar bonda ókkol asé, hé, hítara zibonor maze maincólla foran di félaiye na. Islam dormor muhábbot eri, ítar zamir maze aijjó dari nai. Keén muhábbot nobilla? Dormor lage na eto muhábbot, dari no raké. Dari rakón há lage, sairó mozhabor maze wajib. Sairó mozhabor maze muçor baáre niyol dengori, eddur dari cári bar engori diya, heddur gori rakón wajib. Ere hono mozhab bad nai. Sairó mozhab mozin ek muth foijjonto dari rakón wajib dilla wajibi hamore asiyore fana gori tui fasek boni roiye de uggwá manúc. Dari asé de inore hoó de fasek manúc. Hotá buzí faijjó né hotá né? Hé tottór boro boro guná goríyore oforor bálai goríbi hoó de, in añáttu biccác laibo né hoó sai? Hétolla age bazi ek tok, dui tok, tin tok, tar sáñte uçíbi de. Górot táite tákite nobir sunnot tor córilor maze dese fit goijjé na. Zettór maze nobir sunnot hísabe fit ói zabi goi. Aste aste ela agottún de asé ki na hoó todbire monzil. Todbire monzil buzó na? No buzíba in. Gór thík gora foribo. Ek lombor maze tahzibul akhlak. Nizor córil fit gora foribo. Sáde córil fit óiye. Ar mus kaça córiyot mozin óiye. Dari raká córiyot mozin óiye. Lebas fucák córiyot mozin óiye. Besa kina córiyot mozin óiye. Biya cádi gora córiyot mozin óiye. Ín beggún tahzibul akhlak zettót zaibo goi, yar fore todbire monzil, góror beggúnore fit goró. Añí kúb amir sáb óiyi, añár baf de aijjó dese ki na dari no raké, nomaz no fore, no mate. E góror beggúnore age thík goró. Añíyo thík ói gelam boi, góror aiyó beggún thík óiye de óile, ela hoó de siyasote modoniya, tarfore decór siyasotor maze lamo. Yá bazi decór siyasot goríbolla honnúa uçé de, zibar zamir maze dari nai. Allah kobul goríbo né? Allahu Akbar. Zibar dec thík goríbolla honnúa uçé, zibaye manúic ókkolottún gúcor thiañ háite furano corma. Hotá buzí farir né hotá né? Hétolla Allar nobir sáhabaye keram ókkolore waz gorí gorí amol hom goríbolla waz gora foijjé de waz zagat. Añára hom az ebbe no gorí de ettún ekka ekka goríbolla añárattú toiyar ówa no foribo na? Allar zate pake Kurane Korimor hotá fúniyaró, hadise pakor hotá fúniyaró, amolor maze lagibolla, amolor maze lamibolla, Allar zate pake beggúnore toufik dan goró. Fari né incállah? Córiyotor maze dari rakón na ki hoilam de? Maincé sunnot koó dari rakón. Sunnot no, wajib. Te sunnot koó de, sunnotor zoriya sabit óiye de, sunnot koó de hadisore. Amate dari rakón wajib de hotágan hontú niyóille? Nobir sunnotottú niyóille, tala sunnot nam óiye de. Asóle dari rakón ki? Wajib. Tor ekkán wajib torok goríyare, abazi, hé, age nizor gaa fit no goitté, nizor gór fit no goitté, dec fit gorí faribo né? Etolla age tahzibul akhlak goró, yar fore todbire monzil goró, yar fore siyasote mudon goró, toi zikká zaikká saat óibo, zikká zaikká tor fise fise fathi ókkol duribo. Allar zate pake añára beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Hotá gom gorí buzái faijjí né? Te etebare hoilam de, aijja añárar Molana Soiyod Nur sáb mar isale sóabolla hodún foicá hóssa goijjé. Endilla fua uggwá de asé, añára ek zagar maze waz goijjí ni, goto bosór 2 bosór fán lage. Waz cúru no gorí, Faáror uore mosóit. Dorozar maze manúic uggwá aiccí duri duri. Héi, añáre ikká maik kiyólla diyos, ehón maik fírai de. Ítarar góror uzu maik foijjé de. Óron eri. Hóde kiyá? Hóde añáttu fua uggwá musolmani goráidde 7 din, em furaibar hotá. Toi tuáñrar maike añár em dase niyai félaiye. Emor gún buzá no za, maikor gún buzá za de. Tuáñra ehón maik fírai dile to noóile mamela óibo. Ítarar fua bóle 16 ana musolman no óibo. 7 din mane em furai no faille. Keén lage? Musolmani asé mane lar né? Tá hoidde fírai do, fírai do. Hoijjó óibo, hoijjó óibo, abar siyasi re bisar zaibo, abar giya de fúccori kurul bai. Hotá buzón no zane? Bála asé, iya, durot homas koi, ítar ikká nodir ikká óile guri fari homas koi, wassan. Wassan to bon gori dile. Hé? Hindilla musolman asé hoitte are, hindilla musolman, ini iyar hotá hoitte are. Aijja 1-2 bosóror bútore hotá. Añár nizor gótona. Añáre no hoór, mosjidor bosórat de manúic hindilla hoór de. Te añára musolmani keén lage hoó sai bazi. Hálake Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Hozrot Abdullah ibne Amr rodiyallahu anhu rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Muhajir hoó de honnúare, zibá Allaye zedún ham mana goijjé, ín beggúnore bad di félai dibar nam óilde muhajir. Yíanore Allah mana goijjé de bad dinné? Namatuwa. Tái muhajir óiyum né? والمهاجر من نهى, ki hoilam de? من هجر ما نهى الله عنه. Allah taalaye zedún mana goijjé de, beggún cúri di sole de, íbare hoó de muhajir. Musolman hare hoó? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman, onora añára eçé zedún beggún alhamdulillah musolman no né? Kintu nobi alaihissalame musolmanor forisoy dede, uibá fakka musolman óibo wa. Zibár háte théngor haskar baror duara ar zonottú hoctho no. Zibár zubanor beboharor duara ar zonottú hoctho no. Hé, híba ki de? Fakka musolman. Zibár duara añí eçé decót tái no fari, zibár duara kempot tái no fari, zibár duara uikká dago fore, hítar zalani sóijjo gora no zar, híte héngori zalat dile híte musolman óibo né? Hone hoó de no óibo buli? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Zuban ar de háte thúre, háte thénge, hono oforore zodi hoctho no de óile, toi manúic íba fakka musolman. Ó bazi, ín zedún córiyotor amol asé, ín beggún añárattú musolman óiyore baade, imandar óiyore baade no gora foredde. Náki no? Ettolla añárattú ek lombor musolmani cíka foribo, ek lombor maze iman cíka foribo, dui lombor maze musolmani cíka foribo, toi baade ar gún beggún aibo. Mane, namato kaha, Allar zate pake musolmani cíkiyore Islam dormo solibálla, iman cíkiyore imandar boni solibálla, nizor bou fuaindóre thík goríbálla, gór thík goríbálla, koum thík goríbálla, decór thík goríbálla, Allah beggúnore toufik dan goró. Hoó de huzur, one hoó de óile kessú gora no foribo. Añí hoó de óile kessú gora no foribo. Añí hoó de óile beggún gorí faribi. Hotá buzí faron né hozá né? Añí hoó de óile gorí solile beggún ki óibo de? Thík óibo de. Gujjali foundation thík no gorí agar maze añctho sola bandar gorí de né? Faribó né, añctho sola táibo né? Allahu Akbar. Hétolla Allar zate pake tahzibul akhlak goríbálla, nizor córil fit goríbálla, dui lombor maze nizor gór fit goríbálla, tin lombor maze siyasot goríbálla, cóoror maze Allar zate pake beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzí faijjí né? 2 gónta 1 minit, 6 minit óiye waz. Hoddúr? 2 gónta 6 minit. Añí 9ta bazibar 5 minit agottú cúru goijjí. 11ta 1 minit óile 2 gónta 6 minit óiye. Namatuwa. Te za hoilam, za funilam, Allah ín mozin beggúnore amol goríbar toufik dan gorouk.